gushikirizwa n'ishirahamwe kompanyi do Debora. Niki cyatumye igisagara Ninewe kizigamwa mu gihe cy'umuhanuzi Yona? Niki cyatumye umwami Hezekiya anesha amahanga yaramuteye? N'ugusenga Imana. Muntu wese uzi nawe wifuza kumenya ibanga ryo gusenga, umbiriza iki kiganiro umuterano. Inshuti bakunzi b'ikiganiro umuteramyi, turasuye kubaramutsa n'uyu mugoroba, uyu mugoroba udasanzwe, umugoroba wa nyuma kuno kwezi kwa 11. Dufise amashimwe menshi ku Mana yatuzigamye, yabanye natwe kuno kwezi, yabanye natwe no mezi 11. Turafise amashimwe n'uyu mugoroba. Rero turabaye kaze muri kino kiganiro. Imana ni komeze kubahezageho muherereye no muri kino gihugu no hanze y'igihugu, aho no majwi ashika bakumva runo rurimi rw'ikirundi tuko turavugamwo mu ntara zitandukanye. Muhabwe umugisha n'Imana, mugirirwe neza niyabaremye. Amahoro y'Imana akomeze kuba mu mitima yanyu, mu vyumviro vyanyu, abaho muherereye mu miryango yanyu, mu ngo zanyu, mu ruvyaro rwanyu, mu vyo mukora, mu bice bitandukanye. Mubone kugira neza kw'Imana. Turabatumiye n'uyu mugoroba. Imana ikomeze kuganza mu gihugu cacu, ikomeze kuronka inganji ikwiye mu miryango yacu, mu mitima yacu, mu ishengero, vyose bikomeze kwerekana ko ari we Mana n'uyu mugoroba. Uyu mugoroba ndahabwiye ko dufise umushitsi muri studio muri kino kiganiro agira abasangiza amajambo y'Imana. Reka abibwire gatoya. Jewe ni Madamu Nisengwe Esperance, ndiko ndamwakira ndi kuri micro, ndiko musaba abibwire gatoya. Ndabaramukije mu izina rya Yesu. Amazina yanje nitwa Bikorimana Marie Joseph. Ndanezerewe kubana namwe muri uyu mwanya, nkaba nezerewe guhurira namwe muri iki kiganiro cyo gusenga, kandi ndashimiye n'umukozi w'Imana yabashije kutwakira mu izina rya Yesu. Murakoze, turakwakira Bikorimana Marie Joseph. Reka dusenga Imana. Mana yo mwijuru, turagutumiye mu mwanya wa kino kiganiro, uvugana n'abantu bawe biciye mu ijambo ryawe, gira bukoze ko, gira bugendereye, biciye mu masengesho, gira buhinduriye mu izina rya Yesu Kristo. Byose bikoreke mu bushobozi bwa Mpwemu Yera, twizeye tuvyizeye mu izina rya Yesu, amen. Muri kino kiganiro twababwiye ko dufise umushitsi, reka tumuha akanya ababwira amajambo Imana mwese ku mutima, hama dusengane nawe mu buhinga bw'ivyuma. Turi kumwe na Amen Sostene, nawe Imana imuhezagirira, Imana ibahezagire mu izina rya Yesu. Karibu umukozi w'Imana. Nongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana bane namwe. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana rivuga ku mbabazi, kubabarira. Abantu benshi muri iyi minsi bafise ibikomere vyinshi, bafise umubabaro mwinshi, ivyo tugenda duhura navyo, ivyo ugenda ucamwo, ivyo ugenda uhura mu buzima. Ariko hamwe n'ivyo, mu gihe cyo gusenga birasaba kuko dusaba Imana imbabazi, kandi akeshi abantu turakunda ngo Imana tubabarire, Imana tugirire ivyiza. Ariko kandi hari ijambo ry'Imana ridusaba kugira ngo tubashe kubabarirwa. Ijambo ryadusaba kuko natwe ivyo twifuza ko Imana tugirira tuba tuvyifuriza n'abandi. Dusangire ijambo ry'Imana ryanditse mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice ca 6 umurongo w'15. Haravuga ngo, ariko nimutaharira abantu ivyaha vyabo, naso nawe ntazobaharira ivyaha vyanyu. Imana idufashe. Haleluya. Ijambo ry'Imana Yesu yariko abwira abigisha gusenga, ngo baramubajije ngo twigishe gusenga, ngo kuko abigishwa ba Yohana nabo ngo yarabigishije gusenga, ngo Yesu arabigisha gusenga. Aya majambo sinda yasubiramwo kuko abeshi ndazi ko muyazi, ariko ageze kuri umurongo arababwira ngo nimutaharira abantu ivyaha vyabo, na so wo mwijuru ntazobasha kubona uko abababarira. Bivuga ngo amasengesho yose mwene data usenga, ico ushaka ko Imana ikugirira, nawe ni vyiza ubanza ukigirira abandi. Nukuri ndazi neza abantu twaciye mu bintu bitandukanye, mu bihe bitandukanye, aho wakuriye, aho wabaye, hari abantu bagiye bagukomeretsa, hari abantu batakuhaye ubufasha wari ubukeneye, hari abo wari uhanze amaso, ariko mu gusubiza ntibagusubiza ibyiza. Ariko hamwe n'ivyo, ijambo riravuze ngo kugira ngo Imana ikubabarire, nawe banza ubabarire. Erega hari abantu bikoreye abandi, ukaja gusenga wikoreye abantu mu mutima, wikoreye abantu aho nta n'ibiro 50 ufise, nta na 60, wikoreye abagabo b'ibiro 190, kandi abo bantu igitangaje nuko bamwe baranavyibagiwe ko bakugiriye nabi, ntibanavyitwararitse, ntibavyitayeho. Ariko wewe wamana umubabaro. Hari abantu mugiye no guhura mwibarabara, baciye mu kabarabara, wamukata
inzira udashaka guhura nabo biturutse ku vyo bagukoreye, ariko ikibazo sibo, ikibazo ni wewe. Erega kutababarira hari aho vyazibiye udashobora kugera, udashobora gushika kubera wase gutanga imbabazi. Amahoro wifuza banza uyagire mu mutima wawe, kuko icambere mu kubabari, iyo tubabariye ni twebwe ubwacu tuba twibabariye, tuba twihaye amahoro. Erega wewe uravuga ngo narakomeretse, nibasaba imbabazi. Mwene data Stefano yababariye abamugiriye nabi, ngo acatangura gusenga, asengera wabariko bamutera amabuye, aravuga ngo tubabarire iki gicumuro. Ico gihe ngo amaso yiwe acaruguruka, abona Yesu mwijuru, acaramwambaza, ngo abona ijuru ryugurutse. Reka nakubwire, nimba ari ibintu ijuru ryugawe ku bwawe, ijuru ryugawe ritagukingukira ugakomeza gusenga ariko ntivyuguruke, wewe uribaza ngo vyapfiriye hehe? Banza ubabarire, babarira bene wanyu, babarira umuryango wawe, babarira bajya mwakuranye. Wewe uzi ngo hari abantu utwaye mu mutima ngo nibo batumye ubukwe bwawe butaba, ibintu vyawe bidacamwo, ivyashara vyawe bitagenda, ariko imbere y'Imana wewe ufise urubanza kuko ufise umutima utababarira. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu, uwo nawo ngo ni umutima wo guca bugufi, ni umutima wo kubabarira. Paulo niwe yavyanditse neza, aravuga ngo bigeretse ko gutanga ubuzima bwanyu ku bw'abandi. None wewe udatanga imbabazi kandi ari wewe umutima wawe uremerewe, wumva wowe utanga ubuzima bwawe ku bw'abandi, wumva wowe atari kibazo. Igicapo Yesu yiteze kwishengero, igicapo Yesu yiteze ku barundi bene wacu, nuko tushobora kubabarira abatugiriye nabi. Hari abakugiriye nabi muri kahise, hari abatumye unyagwa, hari abakunyagishije, hari abo wikeka ko batumye ubura. Ariko mwene data nagomba nkubwire ngo tanga imbabazi, tanga imbabazi, ubohora umutima wawe, ubohora ubuzima bwawe. Urubanza rego guhora nuko Imana, kuko nakubwire nubwo wewe urara utaryamye, nagomba nkwibirira ibanga, nurubwo urara utaryamye ubiyumvira, nukuri wowe bari kumariri yabo, barigaramiye kumariri yabo, nta kibazo bafise, egome bimererewe neza, nta kibabaje. Ivyo bintu wewe ubona ko bakugiriye nabi, bobo hari naho batakivyitayeho. Reka nakubwire ngo mw'izina rya Yesu ubuzima bwawe butegerezwa gukomeza. Aho Satani yakugaraniye mu kabande ko kudatanga imbabazi, nukuri uhave. Ikindi utegerezwa kuja ku rugero rwo kubabarira abatagusavye imbabazi. Mbega urazi ko igihe ukunda kubwira abantu ngo twicare ibi nibi vyagenze uko, bazokwita umunyarusaku, bazokwita umuntu w'umubano mubi. Ariko ndasenze kugira ngo Yesu Kristo agufashe, mwemu yera agufashe biciye mu ijambo ryiwe, kugira ngo ubashe guharira abantu batarinze kuza kugusaba imbabazi. Ubabarire, ugira amahoro aho uja hose, ugira amahoro aho uri hose, kugira ngo ivyawe bigende neza, kugira ngo ubuzima bwo gusabana n'Imana bugere kure, kugira ngo ivyamwa vyawe kandi bihora. Ijambo riravuga ngo ico yaduhamagariye Yesu ni ukugira ngo twame ivyamwa, kandi ivyo vyamwa si ivy'uyu mwaka gusa, si ivy'ukwezi gusa, ariko bihoraho. Ivyo navyo ababishobora n'abahishuriwe imbabazi Yesu yatugiriye, nabo bakazitanga. Izo Yesu yaduhaye ku musaraba, nabo bakazitanga. Mwene data nukuri Imana ihumura amaso yawe y'imwemu yuguruke. Avuga ngo edayere ngo nubundi ngo bategerezwa kunsaba imbabazi. Reka mbabwire, Imana iriteze kubona abantu, ikeneye gukoresha abantu, gukorera abantu baretse uburenganzira bwabo. Erega bwari uburenganzira bwawe guko baza kugusaba imbabazi, ariko ntibarabihishuriwe. Wewe wabihishuriwe, nukuri nagomba nkubwire ngo wewe ni utegerezwa kubaha imbabazi. Ikindi urazi ko mu bategerezwa kuzoja ku mugisha wawe, umugisha w'ivyo ukora, umugisha w'amashuri yawe. Nukuri harimwo abase no kuguha indaro wiga, harimwo abakubabaje, kandi nabo abo nabo Imana yabatondetse umusitari kugira ngo bazoje ku mugisha wawe. Nuvuga ngo imodoka yawe nibazoyigiramwo, inzu yawe nibazoyiraramwo. Bamwe bararetse no gutanga indaro uko nabo batigeze bayihabwa, ariko niki gihe mwemu yera ariko arahishura ngo utegerezwa gutanga indaro, utegerezwa kwibagira bya bindi bagukoreye, kugira ngo egome Imana ikugirire neza. Mwene data, Imana iguhishurira imbabazi. Abarundi bene data, Imana ibahishurira imbabazi. Nidutanga imbabazi kuko twarababajwe bifatika, amateka aratubabaza, ariko Imana ikeneye ko tubabarirane
ivy'akahise, tubabarirane ivy'ubu, tubabarirane kuko imbabazi zirafuta. Erega hatari imbabazi nta rukundo ruba ruhari. Nta rukundo ushobora kugira udatanga imbabazi. Pawulo ngo yibutse urukundo yagiriwe, yibutse ubuntu yagiriwe, vyatuma ubukristo bwiwe buhora babushasha. Ataravuga ngo tuva mu bwiza tuja mu bundi. Kugira ngo uve mu bwiza uja mu bundi nuko uhora wibuka ico Yesu yakoze mu buzima bwawe, imbabazi yakugiriye, nawe ukaziha abandi, ukazitanga. Mwene data, ndumva twosengana Imana, tugasenga kuko ijambo ry'Imana yadusaba kubabarira, kuko burya duhora tuvuga ngo Mana tubabarire. Imana nayo irabanza ikaraba mu gitabo cayo ikavuga ati nukuri, mbega uyu mudame ko ariko aransaba ko ndamubabarira, yarababariye bene wabo, yarababariye baramukazi we, yarababariye abo bavukana n'umugabo, yarababariye abiwabo n'umugabo, mbega yarababariye babandi batashaka kwaja muri urwo rugo, yarababariye ko wewe wabitse ukanigiriza mu mutima ukavuga ngo kandi abantu iyo bari mu rukundo natwubahishanya, ukavuga ngo nukuri ngo bari batarakunze konza muri uru rugo, ngo none rero ngo nanje ngo babike imbuto ngo mbike imbeba. Nukuri ijambo ry'Imana rikuvuze ko ngo ubabarire kuko utababarira nawe ntazobabarirwa. Imana ikugirire neza ahuri aho uri hose, amaraso ya Yesu agushikire. Erega twezwa n'amaraso ya Yesu biciye mu ijambo ry'Imana. Ntugire ngo amaraso yaviriye igorigota niyatonyanze ngo agere hano mu Burundi, ariko biciye mu ijambo ry'Imana ayo maraso araza kadushikira. Impwemu y'Uhoraho igushikire, impwemu y'Uhoraho ikubeko kandi wakire kubabarira. Reka dusenge. Mwami Yesu, ndasenze aba bantu Mwami, abarundi bene wacu n'abanyamahanga bumvura ururimi, abari ku mpera z'isi, abari kure cyane bumviriza Mwami Yesu iradiyo y'igihugu cyacu, Mwami Yesu bakaba bari ko bumviriza iki kiganiro umuteramyi. Mu izina rya Yesu Mana, washimye ko bateramira ubugingo bwabo, bateramire igihugu, baterambire n'isi muri rusange. Mana, ubagirire neza, imbabazi zawe Mwami reka zitubeko twese. Birashoboka hegira ijambo turiko turavuga twese riraturaba, turafise kahise twese, ivyadukomerekeje, ivyatubabaje, ivyatugiriye nabi, ariko bikaba bikibitse mu mitima. Turabisohora kugira ngo tubone kuba amahoro. Mwami, ndasenze ngo abantu bawe baba amahoro, abarundi bene data baba amahoro mu izina rya Yesu. Kubw'imbabazi zawe ubababarire Mwami, kugira ngo mu izina rya Yesu ubwami bwawe buganze, ubwami bwawe buzerege igituma butaza ngo bwime mu mitima yacu bugumemwo. Nukubera kuko twikoreye abantu, twikoreye imizigo y'abantu, imizigo. Ndasenze ngo mwemu yera agufashe gutura. Ijambo ryaravuze ngo tukuremeke ibitubabaza n'ibitugoye. None Mwami Yesu Kristo, reka Mwami Yesu imitima yacu ibashe kubabarira kugira ngo ibohoke. Mwene data, Imana ikugirire neza. Yesu abaha umugisha. Murakoze, turashimiye umukozi w'Imana ku majambo y'Imana dusangije n'amasengesho dusengeye. Imana imuhezagiye, namwe abumvise kino kiganiro mwese abazocumviza inyuma, Imana ibahezagire. Mu wa gatanu wa nyuma w'ukwezi kwa 11 turasenga Imana ngo Imana yabanye nawe yamezi ugeze uyu munsi ikomeze kuzigamisha ubushobozi bwawe bwinshi, ikurinde ya myuka canke za mwemu mbi zikora umwaka uja guhera, vya bigwara, vya biza, za ntambara za satani n'abadayimoni, amasanganya. Umva Imana ikubera igitandara wihishamwo umwaka uja guhera. Rero iyi minsi isigaye ngo ukwezi guhere, ikomeze kuzigama n'abawe, ikomeze kutuzigamira igihugu. Tuzosagura kwa gatanu turi mu kwezi kwa 12, ariko Imana izoduye kujabuka amahoro. Inyuma yo kubabarira, inyuma yo gutanga imbabazi, uzofise intahe ushinga utinakize kubabarira gusa, kuko namenye ko guhura ari uko Imana utibica biruguruka. Twiteze intahe nyinshi. Imana ibahezagire. Yagice ushaka kubaza, no ushaka kwatura, no ushaka gushima Imana, telefone ya indi yiwanje ni 61 amajana 444 amajana 889 61 amajana 444 amajana 889. Iyi niyo kwa Sostene ni 69 busa 4 69 38 69 046 Imana nibahezagire. Ni madamu Nise mwari mwafise umushitsi yitwa Bikora Imana Marie Joseph na Amen Sostene iri mu buhinga bw'ivyuma. Imana duhezagane twese, tanga muri miryango yacu twese, izigama igihugu cacu kizitirire amarembi imihora yinjira n'isohoka, izigama n'ubushobozi bw'Imana, imyugariro yandiho ihabe, umugisha mu ndimi, umugisha mu byo dukora byose komeze kwiyerekana, amahoro y'Imana komeze kuganza, izina ryawe komeze gushigwa hejuru, Kristo komeze kwamamara, abakizwa bongerekane, ishenga komeze kugira ubushobozi. Yesu naduhana umugisha twe
twese naho ikindi gihe niyatwemerera. Murakoze. muhereje kumviriza ikiganiro umuteramyi mutegurirwa kandi mugashikirizwa n'ishirahamwe Kompanyi de Debora. Ni waba ushaka kutwunganira cyangwa ufise ikibazo twandikire ishirahamwe Kompanyi de Debora, agasanduku k'amakete 6943 i Bujumbura. Imana ibaheza.